Ирон хӕхбӕсты цӕрӕг адӕмӕн фосдард ӕмӕ зӕххы куыст сты сӕ националон царды фӕлтӕрд бындурон уагӕвӕрд. Цыфӕнды зын рӕстӕджыты дӕр фосдард ӕмӕ зӕххы куысты руаджы цӕрдхъом ӕмӕ фӕразджын уыдысты нӕ ирон адӕм. Адӕймаджы бон бирӕ у, ӕрмӕст ӕй бафӕндыд, ӕмӕ цыфӕнды дуджы дӕр, цыфӕнды зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ дӕр йӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕ ссардзӕн йӕ цард саразынӕн фӕрӕзтӕ. Стыр фыдӕбӕттӕ ӕвзаргӕйӕ дӕр йӕ зӕрдӕ ныввахс цы хӕдзарадон архайд у, ууыл хардз кӕны йӕ тыхтӕ, йӕ хъару. Куыд ныфсджын у ӕмӕ цас уды фидардзинад ис ирон хӕххон лӕгмӕ. Уе зӕр хорз нархъмбӕстӕгтӕ, эфиры нал ӕвӕрд хъӕууон рӕстӕг. Мах стӕм Ереды хъӕуы. Ныртӕккӕ хуыйны Ирыхъӕу. Ацы ран Къохаты цӕрӕг Куымӕридтаты Валерӕ ӕмӕ йӕ бинойнаг Тадтаты Наирӕ сарӕзтой сӕ фермерон хӕдзарад. Ӕмӕ нӕ фӕнды цалдӕр фарстайы раттӕм ацы хӕдзарадон архайды тыххӕй Валерӕмӕ. Табуафси, Валерӕ, радзур-ма нын, дӕ фермерон хӕдзарад кӕцы аз сарӕзтай ӕмӕ дӕ цы хъуыды сразӕнгард кодта ацы фермерон хӕдзарад саразын? Ну, фермерон хӕдзарад рагӕй аразын, фӕлӕ мӕнӕ иу зӕрдиагӕй дӕр райдыдтон аразын. Пенсийы куы ацыдтӕн, структурӕты фӕкуыстон мӕ пенсийы ацыдтӕн. Казаны фӕдӕн ветеринарон институт. Мӕ уӕд коммунисты рӕстӕг уыдис, мӕ мӕ бон уыдис мӕ бакуыстон, фӕлӕ уже цалынмӕ ахуыр кодтон, уӕдмӕ бӕстӕ схӕццӕ ис. Мӕ бынат дӕр нал уыди, фехӕлдысты ӕхсӕнадон хӕдзарад нал уыдис мӕ. Стӕй куыст нӕ уыд мӕ МВД-мӕ бацыдтӕн, мӕ МВД-йы райдыдтон кусын. 24 азы фӕкуыстон. Мӕ пенси ацыдтӕн, мӕ райдыдтон мӕ фермерон хозяйство аразын. Стуртӕ хъӕуы хъӕуон лӕппу дӕн. Хъӕуы дӕр мын уыдис дӕлиа къохоты стуртӕ. Иу ӕртӕ стуры, стӕй ноджы балхӕдтон иу цыппар, уый фӕстӕ ноджы иу ӕхсӕз, рӕвӕдтӕ фелхӕдтон. Мӕхи тыхтӕй цыдӕртӕ. Мӕ сӕ размӕ-размӕ сындӕггай ракодтон. Мӕнӕ сбирӕ сты, иу 35 головмӕ стуртӕй уже. Сӕгътӕ дӕр балхӕдтон, иу 50 голов та уыдон сты. Афтӕ сындӕггай-сындӕггай ӕвӕццӕн размӕ ӕнцайдзӕн. Уымӕ сӕ райтынг кӕнон иу 100 головмӕ, мӕ фӕнды иу 100 головмӕ сӕ схизын кӕнон, сӕгътӕ дӕр иу натъисси голов. Фӕнды мӕ, мӕ сындӕггай-сындӕггай лӕг йӕ къухыл слӕууы. Скуынӕг бындарыл нӕ раздӕры хъомысджын фосдард, ӕрмӕст ставд фос не хсӕнадон хӕдзарады 75 000 стурӕй фылдӕр куы уыд, ӕмӕ нӕ лыстӕг фосӕн та сӕ нымӕц 150 000 сӕры онг. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис, уӕддӕр цард размӕ цӕуы ӕмӕ цы хъуыддагыл уой ӕнувыд, цы хъуыддагыл рисса адӕймаджы зӕрдӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, фыдӕбон ӕмӕ тох хъӕуы. Ӕнӕзындзинӕдтӕ иу хӕдзарадон кондад дӕр нӕ вӕййы. Лӕгӕн йӕхи тыххӕй рӕгмӕ цӕуы, рӕгмӕ слӕзӕры, фӕлӕ гыццыл подышко коид мӕнӕ ма йын хъӕуы рухс хицауадӕй дӕр, нӕ? Мӕн рухс куы рауадзиккой, уӕд уымӕй хуыздӕр суаид. Рухс суадзын иу цал километр у хӕрдӕм? Ну, и 2 километра зени. 2 километра. Мӕ дӕн уый тынг стыр нысаниуӕг и рухсӕн афтӕ. Рухс тынг стыр хъуыддаг у. Уый мын куы рауадзой, уӕд ма тӕдӕр хъӕуы. Нын къухӕй дуцын зын у стуртӕн. Фӕлӕ балхӕнин итта доильный аппарат ӕмӕ Дӕхи тыхтӕй балхӕнин? Мӕхи тыхтӕй балхӕнин, никӕмӕй мӕ ницы хъӕуы, просто мын рухс рауадзӕд. Мӕ мӕ бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн, конечно. Дон та дӕм кӕцӕй рӕхсы, Валера? Дон мӕ мӕлӕ уыцы къуылдымӕй цӕуы. Уӕлӕ стъолбо кӕми, уӕлӕ къумты уӕлийӕ. Хӕургит цӕуы прямо гордӕм, самотеком. Доныл нӕ тыхсын, уый мӕхӕдӕг рауадздзӕн, иннӕ содон то мӕртӕ уым цӕуы. Мӕ уыцы дыууӕ доны куы рауадзон, мӕ сӕ куы баиу кӕнон иу шелонгмӕ, уӕд вообще Уӕд дӕм дон дӕр дон цӕуы, уӕд алцыдӕр хур. Цыдӕр хъуыдымӕ дӕм, цыдӕр пълантӕ уыди, сӕгътӕ куы райдыдтай дарын. Нӕ уый афтӕ фӕдзурынц, сӕгъ дарын, дам, зын у, лыстӕг фос дарын зын у. Ӕмӕ уый тыххӕй ерын лыстӕг фос тынг бирӕ адӕм ничиуал дары. Фӕлӕ ды райстай дӕхимӕ уыцы хӕс ӕмӕ дӕм разынд уыцы ныфс ӕмӕ райдыдтай сӕгътӕ дарын. Цы, цы пълантӕ дӕм и, дӕ цы хъуыды дӕ сразӕнгард кодта сӕгътӕ дарынмӕ? Сӕгъ фысӕй бирӕ ӕнцондӕр дарӕн у. Зымӕг ӕви холлаг нӕ хъӕуы. Омалама ула хъӕды едӕ нечъери къутӕредзог. Омоцы ичъи фыс ныххӕцын бода ичъитӕ сӕ йӕ къуымбилын хъуымӕ сылвонӕмӕ акола, ӕлхӕнгӕ дӕр ничи кӕны. Фӕлӕ сӕгъӕн йӕ хъуын уӕддӕр ду ма ил нӕ хӕцы ичъи. Згъӕлы ма мӕл нӕ хӕцы. Ма сӕгъ сте фысӕй бирӕ ӕнцондӕр нуаз зымӕг винусливи дӕр у. Стӕй мӕнӕ хӕмпӕлкӕрдӕг цыдӕриддӕр зайы, сындз, сындзы къутӕртӕ. Мӕ уымӕй дӕр пайда у, ӕвӕццӕгӕн, зӕххӕн дӕр йӕхицӕн, сӕгъы дард. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Сӕгъ ед кӕны уидог дӕр хӕры, мӕнӕ къутӕр уидог. Не ауадзы уӕлӕмӕ къутӕр, мӕ не ссындзвӕй, зӕхх дӕр сыгъдӕгӕй баззайы мӕ нал ссындзвӕй. Сӕгъ цы бонон то, уым сындз нал зайы. Мӕ угӕрдӕнтӕ дӕр Мӕ угӕрдӕнтӕ дӕр фылдӕр кӕнынц мӕ нал, нал парахат кӕны уыцы къутӕр. Мадам, цы пълантӕ уыди сӕгътӕ куы арӕзтай, уӕд цы хъуыдытӕ дӕм уыд? Хъуыды мӕм тӕбӕн бирӕ, фӕлӕ сӕгъ провинци иннӕ цӕрӕгойтӕ йӕ фылдӕр уарзын. Цӕмӕн ницы. Поголовно, 50 головы сты мӕ зойнаг сты, мӕ мӕ стӕй дыгӕйттӕ уарынц. Охӕн парут ис. Ахӕм парут сты? Дыгӕйттӕ уарынц. Цы мыггаг у уый? Это Романовский сты. Почти сердаг Романовский у. Мӕ цы Романовский мыггагмӕ цы миниуӕг ис? Уыдоны иннӕ обычный сӕгътӕй ӕхсыр дӕр фылдӕр дӕттынц. Мӕсты олоз дӕр уорынц дыгӕйттӕ. Иннӕтӕй куы оз иу ныззой, куы дыууӕ, куы иу, куы дыууӕ, фӕлӕ адон олоз дӕр дыгӕйттӕ. Мӕ мах ӕрдзон уавӕртӕм гӕсгӕ дӕр сӕхи хорз хатынц. Хорз хатынц, сӕхи дӕр хорз хатынц мӕ дӕр сты иннӕ сӕгътӕй стыртӕ дӕр вӕййынц. Куыд фыдызгъӕлӕн, афтӕ дӕр хорз сты. Хорз сты мӕ ӕхсырӕн дӕр. Ӕхсырӕн дӕр. Фылдӕр дӕттынц ӕхсыр дӕр. Ерын дын сӕгътӕ иуылдӕр заинаг сты. Иуылдӕр. Уыдонӕн дын цал цӕугӕ ис афтӕ семӕ? Ну, иу 50 головӕн иу цӕугӕ у рассчитана на 50 голов. Уымӕй фылдӕр сӕ нӕ хъӕуы. Стъойӕн, значит, дыууӕ цӕукъо хъӕуы, двестийӕн цыппор цӕукъо. Нӕ республикӕйӕн ис уӕлвонг хӕххон хъизӕмӕрттӕ, альпийские пастбища кӕй хонынц, 102 760 гектары ӕмӕ 9000 гектар угӕрдӕнтӕ, кӕцытӕн сӕ 85 проценты хауынц Дзауы ӕмӕ Ленингоры районтӕм. Уыдон абоны бон ӕмбӕлон пайда нӕ цӕуынц, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕдзарадты ликвидациимӕ фосдард ӕрнымӕг ис, лыстӕг фос, уӕлдайдӕр сӕгътӕ ничиуал дары, стӕм цӕрджытӕй дарддӕр. Цӕвиттонӕн, Дзауы районы ма баззад ӕрмӕстдӕр 367 сӕры фыстӕ ӕмӕ 27 сӕгътӕ. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй сӕ зындзинад ис ӕрмӕстдӕр сӕ хизыны рӕстӕджы. Дард цӕуы сӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕйтхӕй дӕр ма зӕгъ. Сӕ хизын зын у, конечно, ӕнцондӕр кӕцӕй хъӕдмӕ сӕхи ппарынц. Мӕ сырдӕй у едзаг, бирӕгътӕ, оцем шоколтӕ. Уый дӕр проблема у. Проблема у, мӕ тынг едзаг у, ӕхсӕв сӕниу нӕ не нцойынц. Дӕхимӕ хӕцӕнгарз ис ерын, афтӕ дӕ бон у мӕ бирӕгътӕй та сӕ бахизай. Хӕцӕнгарз мӕм нӕй, фӕлӕ сӕ бахъахъхъӕндзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, фиййау дӕр баххуырстай, нӕ? Фиййау дӕр мын ис, о, фидынӕн уӕдӕ. Стӕй ӕртӕ сӕрӕй иу сӕр дӕттын. Рӕуӕдтӕй дӕр ӕртӕ рӕуӕды дзы исы, иу дзы дӕу. Ӕртӕ сӕныкы дзы исы, иу дзы дӕу. Дӕ хъуыды раст. Мӕ хъуыды у афтӕ. Мӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ зивӕг ницӕмӕй кӕны. Херын бирӕ амалиуӕггӕнджытӕ хъаст кӕнын байдайынц, нӕ, нӕу дам мын пайда, куыд дам йӕ уӕй кӕнон, йӕ реализацийы хъуыддӕгтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕн уыцы проблемӕтӕ нӕ уыдзӕн. Куыннӕ алцыдӕр уӕй кӕны, лӕгмӕ уӕййаг куы уӕд ӕй хъуамӕ уӕй кӕной, туджы аргъӕй цӕмӕ кӕныс? Цы мбӕлы хӕусоргълӕ род, ендала Ленингоры нӕ, мӕ уыцы сӕгътӕ балхӕдтон четыре Мӕ сӕ бирӕ лосын байдайы, мӕ сӕ шесть тысячи, семь тысячи мӕй кӕны. Ӕлхӕнын дӕр зын у мӕгуыр лӕгӕн, кӕм ис семь тысячи. Йе бынӕттон сӕгътӕ нӕхи фермертӕ куы уӕд сӕ Осломыл дӕр уӕй кӕндзысты. Мӕ адӕм цӕудзысты мӕ сӕ ӕлхӕндзысты. Осломылӕй род четыре тысячи род, три тысячи род куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ адӕмӕн дӕр бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕни, конечно. Сӕныччытӕм зын у ӕркаст, ды дӕхӕдӕг ветеринарон факультет фӕдӕ. Зын у сӕныччытӕм ӕркаст? Ну, ерын зын, зындӕр куыннӕ у, хъуамӕ рахицӕн кӕной, кӕнӕ сӕныкк фынӕй кӕнын бирӕ уарзы. Уый ӕмодимӕ куы сӕрвӕтмӕ, уӕд бафынӕй уыдзӕнис. Ма фесӕфдзӕнис, исти ронбӕлдзен шоколтӕ, бирӕгътӕ нӕ ахӕсдзысты, оныхъуырдзысты. Уӕдӕ ма йӕм тынг кӕсын хъӕуы, хъусдордӕм тынг хъӕуы. Ӕрвылдзух хъуамӕ уай Сӕ уӕлхъус у, куыд, куыд, куыд мӕнӕ цӕсты адӕймаджы цӕст офтӕсӕн хъуамӕ кӕсой, дӕ цӕст хъохъхъӕны офтӕсӕн хъуамӕ кӕсой, хъохъхъӕнайсӕ. Адӕймаджы дисы уый ӕппары, ӕмӕ ахӕм къуындӕг ӕвадат уавӕрты ӕрмӕст йӕхи пайдайыл кӕй нӕ тыхсы ацы хуымӕтӕг кусӕг лӕг, фӕлӕ ма хъуыды кӕны, цы пайда ӕрхӕсдзӕн йе стуртӕ ӕмӕ йӕ сӕгъты фирмӕ бынӕттон адӕмӕн, нӕ сывӕллӕттӕн, се нӕниздзинадӕн. Ахӕм хъуыды алкӕцы адӕймагмӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы бинонтӕн сӕ фермерон хӕдзарад куыст йӕ къахыл куы слӕууа ӕдӕрсгӕйӕ, уӕд уый хӕсдзӕн пайда канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ паддзахадӕн, ӕмткӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Сӕгъы ӕхсыр хъуджы хсырӕй бирӕ пайдадӕр у, афтӕ куыд ветеринарон дохтыр хайманын зӕгъ. Бирӕ пайдадӕр у, афтӕ фӕдзурынц, меняет, говорит, материнское молоко. Сӕгъы ӕхсыр, дам. Заменяющий. Мады хсырӕй. Мады хсыр, дам, ивы, у ахӕм цыдӕр у мӕ сывӕллонӕн дӕр хос у. Сывӕллонӕн обычно гыццылӕй сӕгъы хсыр дардтой иу, ам хъӕуты. Мӕхӕдӕг дӕр дзы бирӕ фӕнуӕзтон. Мӕ сӕгъы хсыр пайда у, конечно, организмӕн дӕр сыгъдӕг. Йӕ сой дӕр ӕрмӕст гриппӕй лӕг фӕрынчын вӕййы. Мӕ ӕрмӕст чаййӕ дӕр йӕ сойӕ куы баназын байдайы, уӕд йӕ грипп фӕлидзын байдайы. Раст у. Ерын мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕуӕн хам фадӕттӕ куы уайы, рухсы фадат, доны фадат, уӕд ды ахӕм ифтонггӕрзтӕ дӕр балхӕндзынӕ, цӕмӕйдӕриддӕр сӕгъы хсыр дӕр уӕй кӕнай, уылдӕр ма зӕгъ. Уӕдӕ, уӕдӕ, сӕгъы хсыр. Холодильник, уазал кӕнӕ машинӕ, пастеризатортӕ хо балхӕндзынӕ, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Куыд ын уа фадӕттӕ, зӕгъ-ма, хауылдӕр. Фадӕттӕ, ко, конечно, уӕдӕ, хъуамӕ сӕ сбирӕ кӕнон, ӕхсыр дӕр уӕй кӕн, дзидза дӕр уӕй кӕн, Мӕ уый нӕ Ирыстонӕн пайда у, цӕмӕй гыццыл снӕниз уой адӕм, нӕй дӕр рынчын сты сывӕллонӕй адӕм ӕмӕ гыццыл уымӕ седу рандидзуй натуральный продукт, о, уӕдӕ. Уымӕн стыр аргъ уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ ерын сӕгъы хсыр мах республикӕйы ничи уӕй кӕны. Ничи уӕй кӕны. Мӕ уый та хъӕуын байдайы сывӕллӕттӕн. Олхот дӕр хъӕуы сывӕллонӕн. Ин сӕ мӕнӕ ӕз химикъоптӕй хъомыл кӕнынц, мӕнӕ привозной ӕхсыртӕ меттӕ, фӕлӕ натуралный ӕхсыр койом нӕхимӕ горӕты, уымӕй хуыздӕр цы ис. Бодормӕ дӕр сывӕллон дӕр тыхджындӕр уыдзӕнис, ныфсджындӕр уыдзӕнис мӕ хъаруджындӕр. Мӕ розмӕ дӕр цӕудзӕни. Ерын ды дӕхӕдӕг ветеринарон дохтыр дӕ. Ӕмӕ сӕм ӕвӕццӕгӕн уӕлдай ӕркаст уыдзӕни. Афтӕ нӕу, сӕгъмӕ, сӕгъмӕ тынг уӕлдай ӕркаст хъӕуын байдайы. Хустӕн хъӕуы, олбинтӕн хъӕуы бодорой аз дыууӕ хатты, уалдзӕгмӕ фӕззӕг. Кӕнӕд мӕн ацы джибы чи пепелотӕ фӕзынын байдайы игӕры. Мӕ игӕры пепело куы фӕзыны, уӕд маст сӕхгӕнын байдайы. Мӕ пищеварение нал цӕуын байдайы. Мӕ маст хъуамӕ хӕццӕ кӕна холлагимӕ, мӕ сынӕр цагъда. Мӕ куы сӕхгӕнын байдайы уыцы эды маст. Печень Мӕ уыцы низӕн тӕссаг мӕн хъуамӕ албинтӕ дарай аз дыууӕ хатты уалдзӕгмӕ фӕззӕг. Бирӕ ницы домы ацы фермер, ӕрмӕст электроны рухс бауадзын ӕмӕ йӕ фосы дзугӕн 10 гектары бӕрц арендон зӕхх, цӕмӕй йӕхицӕн уа хъӕбӕрхор, сыччы, нартхор байтауыны фадат. Дӕ ис ахӕм пъланмӕ, сыччы дӕр таудзынӕ? Сыччы мӕ ма ахӕм зӕххытӕ мӕ нымонӕй, адон мӕнӕ пастбищатӕ сты. Мадам аренда зӕххытӕ нӕй, нӕ? Нӕй, нӕй мӕм зӕххытӕ арендайы, фӕлӕ мӕ фӕнды, куы мын радтиккой мӕ техникӕ дӕр. Иу цал гектары дӕ хъӕудзӕн, афтӕ цӕмӕй уыйас дарай? Ну, иу 10 гектары уӕддӕр фаг уыдзӕнис, дӕс дӕр цъус у, фӕлӕ дӕр зӕххытӕ райстой иуылдӕр мӕ мын иу 10 гектары кӕд самал кӕной, уӕд хорз уаид. Ну, холлаг мӕхӕдӕг ныккарстон, 500 прессы ныккарстон, иунӕгӕй сӕ фӕкарстон, ныппресс кодтон. Уый кӕрдӕг? Кӕрдӕг, хос. Мӕ ма иу 200 престол хӕнгӕ бакодтон. Мӕ мӕн насип дӕр мӕн бирӕ стыр дзы насамадтон, насип дӕр бирӕ фӕластон, уыдон нӕ ныппресс кодтон. Ну, иу 20 цъири уыдзысты. Ис мӕ фагмон кӕны холлаг. Ахӕсдзыс дӕ? О, ин ахуызӕн, ахуызӕн зымӕг кое. Уӕд сӕ холлаг бынтондӕр нӕ хъӕуы. О, зымӕг хизуй. Ерын сын мӕнӕ кӕй фӕхизынц, уый дӕр сын Фаг у, бафсадын дзӕбӕх. Нормально. Ӕнцондӕр хост сты. Ӕнцондӕр хост у. Мит куы Хурлогын цъусдӕр. Хурлогын цъусдӕр хъӕуы. Фӕлӕ мит куы бирӕ хъӕуы хурлог. Мӕ ерын афтӕ куы зӕгъӕм, сӕгъӕн ма вот сӕсчы йын хорз у. Афтӕ нӕ? Сӕсчы. Сӕсчы ма хур. Хур, хур. Хур дӕр. Хур дӕр ӕй тынг кӕны, розмӕ кӕны, нордӕй кӕны. Хъӕбӕр хур ӕви мӕнӕ? Хъӕбӕр хур. Хъӕбӕр хур. Уӕдӕ. Дӕу ерын дӕхи куырой дӕр бахъӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕу? Ну, бӕргӕ алцыдӕр хъӕуы, фӕлӕ къухы намоны лӕгӕн. Цӕмӕй сын фӕрагдӕр дӕттай, нӕ? Уӕдӕ. Уый дӕр сын хо пайда у. Пайда у, конечно, ӕхсыр дӕр фылдӕр дӕтдзысты мӕ дзидза дӕр норд кӕндзысты, мӕллӕг нӕ хӕсдзысты. Хъуццыты тыххӕй та цал хъуджы дын и заинаг ерынтӕгтӕ? Ну, ӕстӕккӕ мын заинӕгтӕ ис 17 галовы. Мӕ Цы мыггаг дын сты уыдон та? Бынӕттон мыггаг? Бынӕттон мыггаг дӕр ис, фӕлӕ дзы нӕй дзӕбӕх парудтӕ дӕр ис. Семитолка там мясомолочный паруд дӕр мӕм ис. Уыдон хорз паруд сты. Мӕ моховӕрты дзӕбӕх Дзӕбӕх цӕуынц моховӕрты дӕр хорз сты. Зымӕг нӕ мӕллӕг кӕнынц. Оце мясомолочнитӕ чи сты, уыдон нӕ мӕллӕг кӕнынц. Сӕрдӕй зымӕгӕй хофтӕ иугъӕдон сты. Нӕдӕр мӕллӕг вӕййынц, нӕдӕр нор. Хизгӕ дӕр кӕнынц. Хизгӕ дӕр тынг сты, о, тынг паруд уый. Уыдонӕн дӕр дын холлаг фаг цӕттӕ исы? Ой, ой, фаг мӕм ис. Уыдонӕн хицӕнӕй цӕттӕ дӕр Нӕ, июль-иумӕ мӕм ис ауцы 700 прессмӕ стыр зыно холлаг мӕм бирӕ ис. Хъуццытӕн дӕр дзӕбӕх кӕсдзынӕ, афтӕ нӕ фос? Хъуццытӕн дӕр кӕсын. Профилактикон сын Уӕдӕ алы алы уалдзӕгы дӕр хъуамӕ судзинтӕ саразай емкъар, цӕмӕй сыл низ ма хӕца. Мӕ уыцы профилактика куы рацӕуой, уӕд сыл низ нал бахӕцын, бадай уалдзӕгмӕ фӕззӕг хъӕуы дон дӕр, албинтӕ дӕр сын хъӕуы. Уыцы емкъар сын саразын хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уавӕрты кусынц ацы бинонтӕ, фӕлӕ ахӕм уавӕрты ӕрмӕст Валерӕйы бинонтӕ не сты. Цас ахӕм бинонтӕ ис нӕ хъӕуты? Ныры дуджы стӕм сылгоймаг сразы уыдзӕн, ӕфтӕ стуры къухӕй дуцын. Уый стыр фыдӕбон у. Стӕй уӕд урсаг бабӕстон кӕнын дӕр ӕнцон нӕу. Ӕнӕ ӕмбӕлон уавӕртӕ, ӕнӕ хъарм дон, ӕнӕ рухс, элементарон уавӕртӕ цы фермерон хӕдзарадӕн нӕй, уымӕн сомбон дӕр нӕ вӕййы. Дӕ бинойнаг равзӕрста зын куыст, фосдард. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у фермерон хӕдзарады куыст. Ӕмӕ фӕллайыс, куыд у, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы куыст? Сауӕ, мӕхӕдӕг дӕр фоси ӕфсагыл схъомыл дӕн ма. Цы ран схъомыл дӕ? Гудисы схъомыл дӕн. Гудисаг чызг дӕ, Ма мӕхи мӕхӕдӕг дӕр дардтам фос, мӕ мад мӕ фыд бирӕ фос дардтой мӕ ахуырӕдтӕм мӕ ам дӕр фыдӕбон кӕнынмӕ. Уыйас нӕ фӕлмӕсын. Валера фос дарын куы сфӕнд кодта, уӕд ды дӕр ӕй сразӕнгард кодтай, дӕу дӕр фӕндыд, цӕмӕй ахӕм стыр хӕдзарад сараза, дӕ ныфс хастай? Ну, сӕрӕй нӕ хастон, йӕ условиятӕ мын кастам мӕ Хъуыды кодтон, зӕгъын, зын уыдженис, нӕ мӕ фӕндыдис, фӕлӕ уый уӕддӕр йӕхи хъуыды акодта ӕмӕ йӕ сарӕзта. Мӕ ерын куыд хъуыды кӕныс? Ерын фӕныфсджындӕр стут? Афтӕ? Уже куы федтон ферма сарӕзта стӕртӕ, уӕд уже адӕймагӕн ӕнцон у. Мӕнӕ ма рухс кой самый главный уӕд. Цъусгай хсӕв фӕрсылӕг йӕ къахыл лӕууид. Амӕй фӕстӕмӕ уӕлдай карз домӕнтӕ ис ӕмӕ уыдзӕн бынӕттон урсаджы фыдызгъӕлыгъӕдмӕ ӕмӕ фермерон хӕдзарадтӕн зын у ӕнӕ паддзахадон ӕххуысад уыцы домӕнтӕн цӕмӕй дзуапп дӕттынхъом ысуой. Стыр нысаниуӕг ис сӕ ифтонгдзинадӕн электроны рухсӕй, донӕй, арӕзтадон материалтӕй. Ӕнӕмӕнг у системон ветеринарон хъусдард, цӕмӕй профилактикон вакцинацийы мадзӕлттӕ рӕстӕгыл ӕххӕст цӕуой. Ӕрмӕстдӕр уӕд уыдзӕн лӕвӕрд уӕрӕх фӕндаг фосдардӕн, уӕд фӕллойгӕнӕг адӕймаг ноджыдӕр ныфсхастдӕр кӕны хӕдзарадон куыстмӕ, фосдардмӕ. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ Валерӕйы хӕдзарадон куыст йӕхи куыд фӕнды, афтӕ кӕй ацӕудзӕн, йӕхи фӕндиаг кӕй уыдзысты йӕ хъуыддӕгтӕ, йӕ дарддӕры хӕдзарадон пълантӕ. Хӕулал хӕрзизӕртӕ раут, радон фембӕлдмӕ эфиры.